Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 14 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Entiti tunggal ti deka ngatur enggau nyediaka ai di serata Sarawak deka berengkah bejalaika pengawa ba ujung taun tu. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madahka aum pasal numbuhka entiti tu diatu nyau ka tembu ti mungkur pengawa ngempung pengereja pengawa ari empat agensi ai ke endang udah bisi. Agensi tu iya nya Opis Ai Kuching, Opis Ai Sibu, Opis Ai Kandang Utara Laku Management Sendirian Berhad enggau Opis Nyediaka Ai Menua Pesisir. Perbincangan telah pun kita mulakan sehasa hampir 2 tahun yang lepas dan pada tahun 2024 ini dah hampir ke penghujung dan kita dimaklumkan bahawa insyaAllah sekiranya semua perbincangan dapat selesaikan, entiti air itu akan dapat dilaksanakan pada penghujung tahun 2024. Ngempung empat agensi tu deka nyadi entiti tunggal ti ngatur enggau nyediaka ai ngagai serata Sarawak baka Sarawak Energy ti nyadi entiti tunggal nyediaka kuasa karan. Datuk Doktor Abdul Rahman madah tu dikena nentuka urus tadbir ai dipejalaika enggau lanchar sereta sistematik setipak enggau saran Premier ti deka bejalaika sistem pendigitalan ai di menua tu. Iya mansutka jaku tu ba pengerami Rumah Terbuka Hari Raya ke diatur iya di Kuching. Sarawak bisi bendar pengarap Taman Negara Niah di Miri ditetapka nyadi warisan dunya Gerempung Pelajar Sains enggau Budaya Gerempung Bangsa-Bangsa Bersatu, UNESCO, ba peringkat renggat ke penudi dipilih ti deka diatur di New Delhi bulan 7 tu ila. Sapi Menteri Langgur Pemansang Mengeri, Pengatur Tanah Orang Pak Benua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh madah, tajak nandai jamin tang peluang ngulihka pengiktirafan dunya nya endang bisi enti belalau ke semua perkara ti udah disedia sereta atur ti udah dipejalaika perintah menua ngelama tu. Di Paris ini merupakan satu daripada preliminary meeting untuk executive committee yang terdiri daripada 50 negara UNESCO, dan di New Delhi nanti merupakan pemilihan yang terakhir yang melibatkan lebih kurang 50 pencalonan seluruh negara, seluruh dunia untuk disenaraikan di bawah UNESCO World Heritage ini. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami Ramah Tamah Aidilfitri ba rumah ia di Kuching sehari tu tadi. Bedau lama kudah ia bisi di Paris laban ngulu aum ke penudi pasal perkara nya. Ngenang perkara bukai, Datuk Len madah ke orang gawak ba Opis Pengeraja Asal Ngorang Pak Menua Sarawak, NREB deka diberi latih khas dikena nentuka pengawa minda autonomi rampak menua nitih ke Sempekat Malaysia tahun 1963 dipejalaika enggau lanchar. Tu mega kena nentuka orang gawak NREB bisi pengelandik sereta bersedia ngambil kuasa ti deka dipindah enggau cara berenggat ke lebih agi ba pengurusan muai sampah berjadual enggau endak terjadual. Oleh sebab itulah perbincangan ini akan berterusan, it's dynamic, dan pada tahun ini, tahun depan, dan kita sudah membuat persediaan untuk melatih staf-staf NREB untuk mengambil alih kuasa yang tertentu. Dalam tempoh transisi itu mega sida deka ngatur sekedar randau sereta aum tisiliak dikena nentuka tiap bengkah pengawak meri kuasa dipejalaika enggau lanchar sereta nadai nekul sistem ke endang udah bisi. Datuk Len madah ke pengawaknya berguna ke awak ti panjai, nya alai kaul ti manah antara perintah besai enggau perintah menua patut ditegapka. Proses tender ke projek ngagak klinik pengerai sepupuk ti baru deka digagak habis laun ujung tahun tu. Sepe Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni madah ke projeknya udah dikebenar ke ba plan rolling ketiga Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Ia madah ke klinik ti deka digagak tu ianya klinik pengerai bangsa 3. Kerja tumu ba projek tu nyengkau mansik gaya palan enggau langkar bangunan. Projek tu ila deka digagak dalam tempoh 3 tahun sepengudah tender diberi. Jangkakan selesainya kerja-kerja awalan ini, kita akan memulakan projek proses tender selewat-lewatnya penghujung tahun dan pada tahun 2025 kelak, proses kontraktor akan dapat dikenal pasti untuk menjalankan projek tersebut. Dan setelah proses tersebut selesai, dijangkakan proses pembinaan akan mengambil masa 36 bulan. Datuk Lukanisman Mansud Kajakutu ngagai pengarang berita maya pengerami nerima pengabang Aidilfitri Parlimen Sibuti ke diatur ba masyarakat berkenu di Biri. Ia percaya projeknya ila dekat nyediakan servis pengerai ti manah agi ngagai rakyat ba kanan sepupuk ngau ia ke bersemak. Klinik Pengerai Sepupok diatu dibuka sementara ba siti lot kedai ba Pasar Sepupok Niah. Betemu baru. Pengawa Sarawak ti numbuhka kompeni penerebai bilun kediri empu nya endang disukung rayat di menua tu laban nya deka ngemudahka pejalai sereta ngangkatka kaul rayat kelebih agi ba kandang adap utara Sarawak. Rayat ngarapka pengawa nya ila deka ngangkatka akses pengangkut enggau kaul domestik kelebih agi ngagai kandang menua pesisir. Sida mega ngarapka pengawa nya ulih negapka tambang bilun ti ulih ditangkup semua orang. Mun nya berpatutan dengan harga memang terbaik lah. Ia yang dapat kita rasa salah satu usaha daripada kerajaan Sarawak dapat memberikan yang terbaik untuk kita senang untuk transportation lah untuk pergi keluar dan dalam Sarawak. Harapan saya bila adanya penerbangan lebih banyak penerbangan domestik nanti akan memudahkan lagi lah ya, kita punya apa ni perjalanan kita pergi ke kawasan luar bandar ke kawasan dalam Sarawak sendiri dan kalau boleh akan datang kita, mungkin boleh tambah lagi penerbangan ke luar Sarawak. Aku harap ti bulih ila tabang bilun tu murah ari ke bilun bukai ulih senang bala ari Miri pulai ke Kuching, Kuching pulai ke Miri ataupun ke Sabah ataupun ke Semenanjung. Ngarap ke kitai harapan iya bisi meh ngambika manah agi tambang ari bilun bukai. Pada saya usaha kerajaan Sarawak yang hendak mengadakan penerbangan sendiri adalah amat dialu-alukan sebab ia banyak memberi manfaat kepada rakyat Sarawak terutamanya yang dari Marudi, Limbang dan Lawas. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kena Hari Empat tu tadi madahka pengawa ngambi kompeni Maswing Sendirian Berhad diadang tembu abis laun ujung taun tu. Premier mega madahka kompeni penerebai bilun ke diempu Sarawak tu diadang berengkah bejalaika pengawa ba taun siti tu ila lalu nama sereta model bilun bedau diputuska. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sereta bini iya Puan Sri Dato Amar Juma'ani Tuanku Bujang kemari bisi ngabang Hari Raya Aidilfitri ke Sibu. Premier enggau raban iya berengkah ngabang ngagai Rumah Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Datuk Doktor Annuar Rapaee ba Jalai Kangkong, Sibu. Sama bisi datai iya nya Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah enggau Adun Tupong Fazzrudin Abdul Rahman. Datuk Patinggi Abang Johari mega bisi ngabang ngagai rumah Kaban Parlimen Igan ke dulu suba Datuk Abdul Wahab Dollah ba Kampung Nangka sereta ngabang ngagai Temenggong Datuk Wan Hamid Edrus ba Jalai Jasmine Sibu. My Digital ID nadai mantaika data peribadi siku-siku orang. Sistem tu mega nadai nyimpan data biometrik baka chap jari enggau face recognition tang semina ngemudahka akses ngagai servis perintah enggau luar ngena online. My Digital ID dipejalai nitihka atur rampa menua, sosial enggau tadbir urus korporat enggau sistem pengelikun ti pemadu maju. Kita tag handphone and personal data, put it a digital cert to your phone. So satu phone, satu orang, satu phone, satu digital ID. Ini logo My Digital ID, boleh nampak? So kalau logo digital ID, you boleh login guna My Digital ID. Sekarang MySejahtera dia bagi dua option. Mensia mayuh ulih berengkah register ba sistem My Digital ID kena bulan lima tu. Gerempung Veteran Raban Sedadu Malaysia PVATM Pampang Mambung udah bejalaika pengawa mantu ngangkatka pengelantang ba tikas genturung pendiau. Nya alai Sapit Menteri Pengangkut Datuk Doktor Jerip Susil ngansak PVATM neruska pengawa nya. Iya madahka PVATM nyadi jematan kaul pengelantang antara perintah enggau mensia mayuh ba tikas raban bansa. Datuk Doktor Jerip madahka semangat kerejasama enggau gotong royong PVATM udah ngerapitka kaul enggau penyerakup mensia mayuh ba genturung pendiau. Iya mansutka jaku tu maya Aum Besai Ninting Taun PVATM Pampang Mambong ke-10. Ba pengerami tu, Datuk Doktor Jerip ngemendarka dana RM30,000 ke projek mit menua pesisir ngagai PVATM Pampang Mambong. Sandar komitu se bau nu bauku jalikan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalai. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka meredeka. Nyadi ngotok ku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.